Arkadaşlar merhaba, ben Göçükçü Mustafa. Görmüş olduğunuz Nissan Juke aracımızın sağ arka kapısındaki hasarı boyasını bozmadan boyasız göçük düzeltme tekniği ile hasarı düzelteceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hasarı düzelttik arkadaşlar. Sırt bölgesindeki ciddi göçüğü eski haline geri getirdik ve bu sayede aracımız orijinalliğini ve değerini korumakta kalacak. Sizleri Otogar Batı Karşısı 1013 Sokak No 17 adresinde ikamet etmekteyim. Hepinizi beklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.